Lero ndi tsiku la ugulupu olerasi. Ndeka ngati pa ugulupu olerasi wena wabwerera nkuti mwina ukhuta mowa pena pake nkubwera kuno nkufuna tasakonese mwambo wathu uno, ayi, zimenezo ngoti ngati munthu arabe arapese koteroyo, wena mugwira ngati wakhuta angukhalira tukutaluko asatisokonezere mwambo yayi. Poyamba nafura mtelo. Tipereke ulemu kwa Gogo Chalo Chiseka ndi bwalo lonse, komanso ulemu ma senior group onse, mafumu onse amene muli pano, ogwira ntchito za boma nonse, komanso akuluakulu a community policing, komanso ngakhale achewa heritage amene mulipo mpano, ulemu wanu, ndi ena onse onena kulandira ulemu, tili ulemu wanu. Tisanayambe china chilichonse, nthawi ino tipemphe a senior group amsanduliza kuti amba alandira Gogo Chalo, kenaka tiyambe mapologalamu amene abwerera pano. Nthawi yanu. Kani kwambiri mmene muja limayendera muja umayenda chambira chambiri ukafika kumene kuja kumalo kuja ku headquarters, umanena za mwambo umene ufunika kuno kwa lerasi. Ineyo ndima amenepo bwera kuno mu tsiku la leloli, ine ndasangalala kwambiri. Ndiwo mwambo umene timembekezera kuti Gogo Chalo kuno mubwere, ndipo ndakulandirani momasuka, ndipo kunoku mukhale momasuka ndithu. Palibe china chilichonse choti nkupanga, koma ife tikuyembezeka mawu yanu ndi mmenga amene inuyo muli wonzere kuno. Gulupu imaperekedwa mosakozana ndi gogo wathu amene mabwera kuti mudzativekere kuno. Ineyo ndikupereka ulemu kwa inu gogo kuti masukani ndithu. Khalidwe ndi limeneli, tikunzireni. Ndinkadandaule ineyo malinga ndi mmene lilili kwathu kuno. Ndeleropo ndikuzira m'bale pofuna ndikuzira, inenso ndasangalala kwambiri moti ndili mchimwemwe kotero kuti ndiyimire pomwepa. Zikomo gogo. Kwamphonde amene chakomeranso iwo kuvomereza kudula gulupu ya kukhala gulupu leloli, ngati zitheke gogo akavomereza teku. Nthawi ino itamikire kwambiri malingana kulankhula kwawo, koma tili nthawi yoti tidziwane. Mamverera. Tili nthawi yoti tidziwane. Poyamba tikhale bata, tikhale bata. Nthawi inoyi ndiwapemphe a senior kuwamphunzitsa akatitengere namwali wathu amene lero lino mwakufuna kwawo agogo aona kuti koma kumkezi kukhala gulupu pazifukwa zimene waziona. Nthawi inoyi ndiwapemphe a senior kuwamsanduliza akatitengere namwali wathu abwere kuno kutsogolo kulipo kwadzagwire ntchito yomukweza kukhala gulupu kuchoka pa village headman. Yakulowe nawo nthawi yake ikakwana kuti tidzadziwike yaku nthawi yanu alendo akulauluku tiyeni pampoto. Maone tsopano. Ndiyitane agulupu amphonde ndasinyo gwakumaliza. Thandize. Kalebala imilite asinye okuluwa mshanduliza kuli aberekeko mawawiri atatu kwana mwaliyu ngati gulupu. Tinamverana, tinamverana. Ulemu magulupu onse. Choyamba ine ndithokoze kwambiri, choyamba ndithokoze kwambiri mtsiku la lero pa 15, ndondomeko ya ugulupu idanene kuti mpa 15 ndese pano. Ifeyo kuno Kogonjalo ndilothokoza kwambiri potifikira malo yano. Ineyo mawiri atatu achamwenena ndifuna nene kuti ugulupu wonse imapereka ndinu yokogonjalo, kusinya gulupu wonse imapereka ndinu yokogonjalo. Magulupu osiyanasiyana amene achitika kudera lanu lino, ndinu yanu wake, kaya ndi maufumu, ndinu yanu wake. Ndili kumbali ya ugulupu umene wachitika lero. Ugulupu ntchito zake nzachitukuko. Tikawena ugulupu amayimbirako, ntchito zake sazidziwa. Ntchito za ugulupu nchitukuko. Pamphonde kuno gulupu kudalibe mori zambiri. Amphonde akabwera kuno tafotokozera mafumu amakayikira kwambiri. Ingakhala zachitukuko matilawo dera lanu lino adasefukira kwambiri, koma mbali yakunoyi matilawo ake ngoperewera kwambiri. Ndelelo tili wasangalala popeza sugulupu wina kuti chitukuko kuno chifikeso. Mamine ndifuna kutsimikizira kwambiri, Kogonjalo dera lanu lino muvutika kwambiri. Pala anthu ena pofuna kuchita za ugulupu akugwiritsa ntchito zinthu zakalekale, koma panopa kukhudzana mchitukuko ayi ndithu akuluakulu amadziwa anthu alipo. Pala anthu ena amagwiritsa ntchito zoti mtunda uno ngwanga, koma zimenezo mchitukuko sizikugwirana ayi, zimenezo mchitukuko sizikugwirana ayi. Kogonjalo muvutika umayenda mmasukulu kukonza ndondomeko kuti zinthu zilongosoke chifukwa chogwiritsa ntchito maonena kuti dala lino wamkulu ndine. Zimenezo pepani pepani nzachikale. Ife tifuna kudziwa dongosolo lokhudzana kuti mindino inja chitukuko, nengati magulupu ena aliwonse azigwira ntchito achitukuko monga mmene mukudziwira inu yokogonjalo. Mamene ndafuna tsindika kwambiri, tikhale bara, tikhale bara. Khala masuka Kogonjalo palibe sondo ndondomeko ina ali minako zikukhulupitsani ayi kwambiri. Taferana. Apa taferana. Olera sirumalakwa simutano madziwa ndithu kuti mkwelo mkulu sadakhalipirani. Panafunika kupenda choyankhuliramo. Taonani ine pamene ndikulankhula ineyo zoyankhula zanga ndimafuna zipindulire wina aliyense amene okola malowa. Ine ndinafuna ndithandize kwambiri anthu amene si ali mafumu amene alizungulira kuno koma amafuna ufumu. Kodi chinsinsi chake munthu kuti akhale mfumu amarani chikombero chake zimene rimarinira kule tsimene wanthu kusokosera. Ino ndinu wanthu wamba unafunika zaka ziwiri zitatu zikubwerazi mkhale mfumu, koma mukakhala mmene mmakhaliramo mpaka kalekale sikudzakhala mafumu. Kukhala mfumu ndi mphatso. Munthu kuti akhale mfumu timamuyang'ana khalidwe. Munthu kuti akhale mfumu timaona zimene amachita makamaka akanyanyala alipo ambiri satooneka ngati ofatsa, koma akakwiya ehe nkhondo. Anthu nonse okhalidwe ngati limenelo simungalowe ufumu. Ife ufumu simupeka. Ndinafuna zikupindulireni koma phokoso limene likuchitira timang'ane khalidwe alerasi pamene wakhala gulu lero amene wanyadira amene apeze phindu kwambiri pakuti wanu ndineyo. Inuyo mukuyenera kukhala maso kuona chikhalidwe cha anthu akukhala bwanji ndi maliremu anthu akukhala bwanji. Ineyo kuti ndidziwe zochitika kuno ndidalira inuyo alerasi gulupu ngati malowera mwina munthu wina kukwesani amene khalidwe lanu sikukwanira kukhala gulupu kuchita mwezi umodzi chose ndime amenewa ine kundilole ndikhale pansi. Koma anthu amba amene amafuna kukhala mfumu akaendanane nacho zichepetseni zikhala ngati alendo osameleka osatimandala tisatimapinyitsa uku chinjinga chopenda makudeka kuti mfumu kuti kuti simudzakhala mfumu ta. Ndime amene mundilole ndikhale pansi sikoma kwambiri. Amene akugwira ntchito tigalane tikhale bata. Mafumu amene azigwira ntchito ndi a gulupu alerasi panopa ndi afumu amkhaka koloko. Pali mawu ena ndiye sationa pano kuti akujambuleni, ndiye atitifotokozere kuti pamene mwambuzi yamba kuzibwera mjedza akamavina wina asalowe mkati kudzasupa malire kumapeto kuti ojambulawa ziziyenda bwino. Pamene asipite kumapeto pamene tizikasupa kulasiso kuya wamkulu akayamba azitsirize masitepe ake onse kenaka nkusupa amene choncho. Kuyika pamimba pamenepa ochewa unyadira chikhalidwe. Tabwera ni mbuyo.